Moni nde nkhani ikuzungulira ya abambo achikulire kwambiri kati za zaka 52 anatenga kamwana ka zaka 13 ulendo naye mwana kupita ku rest house kuti akamugwiririre chifukwa kumene kugwiririra mwana. Nkhani yake ili mbali ziwiri, mbali zongosonyeza kuti kuli anthu oyipa mtima ku dziko kuno. Bamboyo munthu oyipa kwambiri chifukwa palibenso kufotokoza mwa mtundu winayi. Munthu amene angamone mwana one kuti mwanayo akozokhala mdzukulu wake nkumpanga chipongwe ngati chimecho, kuntenga kuti akampanga chipongwe chimecho, kumunyengerera kaya kumunamiza kaya namuza kuti chani, nkumakalowa mu rest house kulimba mtima kulipira. Ndipo apa rest house iwo zinatani analandira ndalama kuti abambo akutengana ndi mwana akukalowa mu rest house mo, kapena rest house wanathandiza nawo kunchita identify nanga analimba mtima bwanji kupita umene koko, chifukwa ngati analandira ndalama nkupereka rumu kuti abambo apite ku rumu ndi mwanayo, pamene ponso pali vuto. Nde iyo ndi mbali ya anthu ena. Nde pali mbali ya anthu enanso onena kuti akuona ndala ngati amene wanyamula kamwana kang'onong'ono akupita nako kuchani ku rest house ndikupanga act pompo kuthamanga kuita na polisi kuthamanga kupita kwa musokolotsamo. Maona mbali ziwiri za mitima ya anthu ena, anthu abwino kwambiri onena kuti kuona choyipa ndikupanga act pompo kuno kuti chisapitirire ampulumutsa mwanayo eti. Ne sindikudziwa kuti ma services ndi otani kwathuku kunena kuti mwana wa zaka 13 ndi mwana wang'ono kwambiri, mutu mosakhwima ulo pang'ono, palibe kunena kuti iye nzeru zake zotani chani. Ndi mwana onena kuti ngosakhwimira anthu, ndofunika kufufuzidwa pamene akuchokera pakwawo mwanayo, kunena kuti koda kuchoka potani, koda makhala motani, chikumpangitsa kunena kuti azivomera zinthu ngati zinzoopsa ngati zimene zinzichani, kufufuza life yake kwa uko kozi pamathaso kukapezeka kuti zikuchokera nyumba mmene zimatha peza kuti zikuchokera kwawo. Chikumpanga mwana kuti akhale mu vulnerable position ngati imeneyo ndi chani, kunena kuti akachitaso identify pamene popo mwina ano akhoza muthandiza kuchokera pachani pa root, apeze root cause kunena kuti mwanayo chikunchitikira ndi chani, chifukwa mwana samangofikira kukhala otero yayi kuti mpakana anthu akulu ngati amenewo azintenga kufuna mpanga exploit, kumpanga chipongwe ngati chimene chocho. Nde hopefully ena ngati ali kwa social services, ngati ali kwa child services, apita akafufuze kuti kodi chikuchitika kweni ndi chani eti. Ne nkhani yake osakhala bwino, koma at least azibambo akugwira ntchito kukamusokolotsapo zikomo kwambiri.